Dari Banjarmasin, dari Paton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Berjumpa kembali dengan CCTV jalanan, bosku. Nurfi Video. Halo, apa kabar semuanya hari ini, bosku? Semoga hari ini dan seterusnya semua selalu diberikan kesehatan, keselamatan, dan dimudahkan dalam mencari rezeki, bosku. Amin. Kali ini kita akan pantau truk-truk bermuatan berat ya, bosku. Kali ini ada Scania R580 muatan PC 300, bosku. Komatsu. Rencana akan dibawa ke Tanjung Seler, bosku ya, barang dari alat berat dari Balikpapan langsung diantar ke Tanjung Seler ini, bosku. Masih di Jalan Poros Muara Wahu ya, bosku. Bengalon Muara Wahu, daerahnya ikut masih Bengalon ini, kilo 11 ini, bosku, dari Simpang Perdau. Oke, bosku. Kita akan pantau truk Scania, bosku, dan ada apa lagi di belakangnya nanti, bosku, kira-kira. Kalau ndak breakdown yang satu, yang dua bisa konvoy ini, bosku. Ada yang satu breakdown nih, bosku, masih di Batota. Dan yang satu masih ada pergantian ban, bosku. Tujuan Bengalon muatan tayar, mudah-mudahan nanti ketemu, bosku. Di jalan, bosku, Indo 500 dan R580 sama-sama muatan PC 300, bosku. Masih bersama Julak Ramadan dari Banjarmasin, Balikpapan tinggalnya, bosku. Grupnya Tikus Kelapa ini, bosku ya, Aventure Trail ini. Tikus Kelapa, Mas Ramadan, terima kasih lampunya, bosku. Mercedes Benz. Nah, 85, bosku. Unilok. Dari menurun, bosku, hati-hati, bosku. Sedikit bergelombang jalannya, bosku. Hati-hati, bosku, ya. Terima kasih lampunya. Skamnya muatan barang bekas, bosku. R580. Suara khasnya Scania R580 ya, bosku, suaranya terus racingnya itu. Jadi punya suara khas tersendiri nih, Scania R580 ini. Mantap, bosku, muatan PC 300, bosku ya. D
Dibawa informasi ke Balik Gunung Tanjung Seler dari Balikpapan nih bosku, dengan Mas Ramadan, Julak Ramadan. Mantap nih, muatan Komatsu baru bosku. Terima kasih lampunya, keren. Ino kontainer bosku, di seluruh belakangnya Volvo. Mari. Masih di Taman Nasional Kutai bosku ya, masih tetap tempat yang biasanya bosku. Tanjakan kilometer 20 ini bosku. Sang Ima. Keren bosku, makasih. Kasih lampunya jelek, hati-hati jelek. Oke.